Nelitum nangkethekdun ateng ke nangli akulat along lutdamvek seta kejorvek atum aphan lamthe seta nangli pupedet, lasi kopi apot? Ahemphu binong aphan kolo abang ne chinine dak ke. La arlo ingni lun. To, to, to. Pu hen neli. Patove ladak hor ke-er kulat along kelongpon aputhak ladak Excise Department atum arjulongsi mate chinisi alanglitum methang aron ateng pen, aron atang ateng pen kam cheklem pen dak Borlangpher ahithi mate patove hor ke-er kelong akulat along an nangpalelo. Lasi alanglitum pen ethe thini neli kachingkiponji aphan bor-ilang. Sir, nanglitum ladak Borlangpher along hor ke-er kelong aputhak la nangli pisi puji? Lahai ke permission ke kali. Kejor chonghu atum abang ke dokoklo ya. Nelitum ta tove nanglitum a-video through si theklong chot. Lasi pini kahumri, humrilo ya, avedetlo non ke. Ta illegal ke illegal lo. Mo non aphi aphan abang ke lang nangkokpo. Inro Thapa atum pulo ladak kulat la hor ke-er kejorvek atum pulo Excise Department nanglitum ahin pen ta chingki chethan do pusi pu, laso aputhak nangli pisi puji? Chingki chethan mane alangtum non kali, aphrang election aphrang komantu miyong ephong la okhi ok pinene chevanlo, masi lason son asap sap pinene chojorbom pu. Lason chojor pu seta chere tu pusi pudunlo he. Lahai ke permissible ahormu kalidet apot. Nangtum lake rong hadak ta BDP do, police thana do, ajat do. Nangtum lahai klem pu seta sapso safe side chere tu pu. Pusi ekdom mane license ateng pu keklem pu ke chokchelo lagi ko. Nangtum jundet atum do. Karbi Anglong along lason athak kejor dopik, lasi lason atum aphan nangli pisi puji? Lake netum theklok, information longlok pulote netum ke nepdampo lam chotlo. Pini abang ke dak nanglitum non kevang abang ke theklongledetlo, lasi theklongle setame atumi abang ke dokoklo, nanglitum pisi puji? Netum ke non on spot along abang longledetlo apot kopulo. Dei. Long puson ke action ke-enji aphan abang ke ready lo he. Evidence abang ke dokoklo. Oh, evidence abang ke dokoklo he. Non ajat noi vang-etlo mati dei, vang-et alangtum aphan theklong-etlo. Non next time itip attempt ko. Non nelitum nangkethekdun ateng ke nangli akulat along lutdamvek seta kejorvek atum aphan lamthe seta nangli pupedet, lasi kopi apotlo? Ahemphu binong aphan kolo abang ne chinine dak ke. La arlo ingni lun aphanlo. To, to, to. Pu hen neli. প্ৰব্লেম হৈ যাব পাৰে, হা। গতিকে চাই চিন্তি চলিব লাগিব। এনেকে এতিয়া মানে লাইচেন্স নথকা জেগাত ন, ইলিগেল হয়। গতিকে অলপ মানে এইটো বন্ধ কৰি দিয়া ভাল আৰু। মানে এনেকে এতিয়া আমিও বহুত দূৰত থাকোঁতো, আমাৰো ঢেৰ সমস্যা আহিবলৈ ইয়ালৈকে। উপায় নাইকিয়া কাৰণে দৌৰি আহিবলগীয়া হৈছে আৰু। নেক্সট টাইম যদি আৰু এনেকা যদি হয়, তেতিয়াহ'লে এইটো কথাটো বেয়া হ'ব আৰু। আপুনি যোৱাকালি কৈছে যে এক্সাইজ ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা কথা পতা হৈছে বুলি। নাই, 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 নাই। আপুনি কোৱা নাই, কোৱা নাই। যোৱাকালি আপুনি কৈছে। কোৱা নাই, কোৱা নাই। সেইটো একদম আপোনালোকে এনে মোক এলিগেশ্যন লগাই আছে। মই কৈছোঁ, মালটো আছে, আপোনালোকে পাইছে এক দুইটা, সেইটো চাই লওক। কিন্তু আপোনালোকে এইটো এক্সাইজৰ কথাটো মই তাক আপুনি যোৱাকালি কৈছে, প্ৰুফ আছে আমাৰ লগত। নাই, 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 কোৱা নাই। সেইটো ক'লে নহ'ব ন। মই এতিয়া ছাৰৰ হাতৰ বা এক্সাইজৰ কোন, আমাৰ লগত হেৰিয়ে নাই, কেনেকৈ ক'ত পেলাইছে ইমান, যোৱাকালি ইমান বস্তু আছে? কোনটো? ইয়াতে আপোনাৰ ফ্ৰিজত। কালি বিক্ৰী হৈ গ'ল, শেষ হৈ গ'ল এইটো। ইমান বস্তু কেনেকৈ এদিনত? কিমান আৰু, 10-12টা বিয়াৰ বটল বেচি পেলাই কিমান আৰু, শেষ হৈ গ'ল বজাৰ দিন আৰু। কালি বজাৰ আছিলে। আৰু নেক্সট টাইম আকৌ দেখিলে? হ'ব, বন্ধ কৰি দিম আৰু, কি আছে, নেবেচো আৰু। বন্ধ কৰি দিম মানে এতিয়ালৈকে বন্ধ কৰা নাই? বন্ধ কৰি দিলেতো আৰু নাই আৰু, নাইতো আৰু শেষে আৰু, কি হ'ব? মইতো কালিৰ পৰা ৰখাই নাই মাল। নহ'লে বন্ধ কৰি দিলে বুলি ক'ব লাগে আপুনি। বন্ধ কৰি দিম হ'লে আছে আপোনাৰ তাত? নাই, নাই, বন্ধ কৰি দিলোঁ মানে কথাটোতো আৰু কেনেকা ক'ম আৰু, কথাটো যেনেকা ক'লে আপোনালোকে যদি ঘূৰাই ঘূৰাই ধৰে তো কেনেকা হ'ব? Kingfisher abong. Excise Department pen Nabor Langpher along hor aron re pen kejor pu lasi laso aphuthak nangkehumri po. Pilo rat aphan pachini ke? Lake kechokche lo. Illegal ke illegal lo. Ante la nanglitum kopi angdeng lo, deng pini non lo? Non ke longle detlo apot just warning si putik angchot le he. Patumi abangke nanglitum department aphan amen ke pos kan? Lake ke-enthap lo, bang, lason ke dolo sop ta chethan pu, pu mane mana ke MLA amen endeji mane ke ndi. Lason aro. Lahenlo, lasi next time ke longlo pulote latum abangke chechini pon ke. Lalo lasi dak Borlangpher ahithi along patumi hor ke-er kelong adim along abangke pini Excise Department atum vang pen alanglitum warning pitekanglo. Jongsi kevangji arni pen jongsi ladak hor ke-er kenam abang kejun abang lapen ladak kejor jongsi longlok theklok pulo tangte lake department atum ta kopisi klemponji ma lake alanglitum aron ateng pen cheklemponpo pusi pulo. Lasi rat atum nanglitum chinilo patumi lapen pini koson pensi alanglitum atumi kaningje ma lapen pini kopisi kaningje ma nanglitum chinidaklo pusi nanglitum aphan pini kapaklang abirta abangke lahelo, labangso akulat along henlo hor ke-er kejorvek akulat lo, lata aron repin pensi alanglitum kejor. Lapen pini Excise Department alanglitum, nanglitum theklonglo dak officer Nore Ingti akehai alangli vang pen alanglitum aphan warning pi pen alanglitum aphan putekanglo. Tebonseta alanglitum ke thang chinine pin pen dak Excise Department atum pen chingki chethan-etlo pusi alanglitum ke amen ke-enpon. Lasi lapuson anong amen ke-enpon ta abangke chokche pusi nelitum puji. Bonsitame dak Excise Department lapen dak kulat ahemphu atum angbong kopitong dolone labangke chininedetlo. Lahenlo.